kabur, anak. Pada partai perempat final, partai ketiga ini akan saling berhadapan. Fire Boys 02 melawan Batusai. Adapun susunan pemain dari kedua tim. Fire Boys 02 menurunkan pemain sebagai berikut. Rudi dengan nomor punggung 99 bertindak selaku kapten tim. Ecal dengan nomor punggung 33, Sawan dengan nomor punggung 66, Rehan dengan nomor punggung 22, Fandi dengan nomor punggung 55. Pemain cadangan, Olof dengan nomor punggung 11, Reval dengan nomor punggung 77. Batusai menurunkan pemain sebagai berikut. Inong dengan nomor punggung 22, Ito dengan nomor punggung 10, Roni dengan nomor punggung 20 bertindak selaku kapten tim. Gary dengan nomor punggung 30, Korea dengan nomor punggung 8. Pemain cadangan, Mario dengan nomor punggung 7, Ken dengan nomor punggung 17. Wasit yang memimpin pertandingan pada partai ini, Bung Anton, dibantu asisten wasit 1, Bung Edi, asisten wasit 2, Bung Peter. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Junjung tinggi sportivitas. God bless. Weh, Inong tu tambanteng. Pai pung tamang-tamang dapa kasi. Itu yang mana e? Kuning. Seng bisa itu, talama katong dapa kritik. Hah? Itu. Mana he? Awas, ingatan. Jang sampe picin. Iya. Salah. Kaku. Memang sudah, barang kalo dapat satu kali sudah bagitu pasti sudah. Down sudah. Yang mana? Bantu dia, bantu. Parah e. Kalo penalti, Power Boys kalah. Parcaya. Oh, dong serangan balik ini nanti. Ayo, Korea. Weh, kantang, hadiah. Hei, main, hei! Itu yang mana e? Kartu, kartu. Inga, hati-hati. Jang sampe kartu merah. Ingatang. Hah? Tapi dia ancor lai. Halo. Masih maeng. Hah? Ini sudah terakhir ini. Iyo, ini bahaya lai. 30 menit lai, kadang 40 tuh, sampai habis. Telepon. Iya, baru babak pertama. Harus maeng, oh, harus maeng, harus. Gimana? Ronda-ronda di mana? Malam itu pulang, nanti ke rumah langsung ini. Kalau di rumah, bilang di rumah, kalau di rumah. Gimana? Hah? Bebe deng Cenger sih, ini seng sama-sama. Seng nomor, seng ada HP, ada pulsa. Barang orang. Nanti coba telepon, telepon dia ulangi. Nah, ini sudah. Ya. Ya, ya. Ih. Mundur, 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 mundur. Tempel saja. Berapa menit lai? 6. Ya, 7 lah. Ih, sedap, ih. Ini trik cantik. Tapi kalau jatuh dia cantik lah, Bang. Su jam berapa ini? Nah, saya ada minta obat. Begitu saja. Forward harus buka satu. Ya, Bang, ya? Iya. Oh, dia mau ambil kaki belakang, itu su tau. Atau dari dia pung trik sa. Dia mau begini. Iyo, begini tuh. Dapa tau dari gerakan. Ih, kartu. Kartu. Beta bilang dia di TikTok tuh dia paling bahaya. Iyo, talalu kantara. Kalo ambe dari Poro boleh to. Masih terjadi pergantian pemain dari Fire Boys, keluar nomor punggung 66, masuk nomor punggung 11. Kantara, ya. Dia pakai cedera. Mana-mana. Dia tendang bola di depan wasit, wasit lia, wasit seng bilang apa. Kenapa? Dia kan tendang bola dua kali, Korea. Bodo amat wasit. Terjadi gol pertama dari Fire Boys 02 Kota Barat, pemain dengan nomor punggung 55, Fandi, skor berubah menjadi 0-1. Di Kopeng kah? Tahu. Kopeng nggak ada kah? Nggak ada, nggak ada. Oh, bagus sih, betul.